¿Sabes quién le ha ido mal a mí hoy? Yo, Nacho, Looney Tunes, Fonsi. No jodas. Sí, sabes que ya tengo rato mirándote. Me tengo que rascar contigo hoy. ¿Cuántos son? Vi que tu mirada ya estaba llamándome y el que a mí me pida no le doy. Y pobre malayo ese, tú eres el licor que a mí me hace vibrar y no me rato, no amanezco normal y cojo unas peas que acelero el pulso. Ya, tú me estás gustando más de lo normal. A mí la cerveza no me sabe igual, como caña blanca sin ningún apuro. Despacito, ya se me olvidó tomar el whiskycito. Eso está muy caro, prefiero el roncito. Y lo que me traiga yo me lo echo al pico. Despacito, quiero de esta parte siempre despacito. Cuesta mucho real y trae muy poquito. Por eso es que yo me la tomo solito. Pasito a pasito me lo voy pegando, suave poquitico, poquito a poquito. Dame una cerveza con delicadeza, porque a mí el cocuy me duele la cabeza. Pasito a pasito, suave suavecito, me lo voy pegando, poquito a poquito. Dame una cerveza con delicadeza, porque a mí el cocuy me duele la cabeza. Ah, bueno, a mí sí me gusta a mí. Palito pues. Con perder no ganamos nada.